Lagi aja lu, jadi orang lu, jadi anak lu. Elah, udah ntar siang-siangan nih kita bakal gosok makan, panas banget ini. Ntar besok sore-sorean. Ah. Ora, ora, ora. Ah, gosokan lu no udah banyak banget lu. Mau ngayap lagi aja lu mah kagak bakalan pulang lu sampai pagi lu. Ngayap mulu lu. Gosok nih, gosokan udah segambreng tuh, gosok tuh. Ah, Elah, udah ntar sore baik. Mana mana kunci motor lu, sini, sini. Kunci motor lu sebelum lu rapi gosok lu kagak boleh pergi lu. Emang pergi bentaran buat beli baju lebaran. Kagak. Aja lu. Sini. Ah. Gosok. Jangan ya, pergi. Iya, Awas lu pergi lu ya. Iya. Ah. Anak laki sih suruh gosok. Rumah ogah. Gua ada kunci cadangan. Ini gua kabur daripada suruh gosok baju nanti. Kabur ya. Bang. Lah, ini bocah kemana ya? Disuruh gosok malah dia ngayap. Awas aja lo yang pulang ya. Gua pulir kupingnya. Anak sih ya kagak tahu diri banget ya. Anak sialan dangkalan emang. Awas aja lo pulang lo. Gua pulir kuping lu lo sampai putus. Ah, udah jokor. Bocah belum pada dateng, Neng. Mbak, ntar Baba mau buka pakai apaan, Mbak? Ntar kan ayah mama mau ke pasar. Ya elah, Neng, butuh baba. Belum juga johor. Udah nanyain masak baik. Ya si Baba makan enak, tinggal makan doang lah. Ayah mama makan kudu ke pasar, Mbak. Baba makan apa juga jadi, Neng. Oh iya, kalau Neng butuh ke pasar, Baba nitip timbuannya adem buat buka. Iya, ya terus Baba mau buka pakai apaan? Baba mah apa juga Baba makan, kalau wahok juga Baba makan, Neng. Ya si Baba mah kalau ditanyanya udah jelas banget. Aduh, ada Aisyah. Adem banget itu, Blek. Aisyah. Assalamualaikum, Teh Aisyah. Waalaikumsalam, Pak. Sampai ngapain sih, Blek? Sampai itu udah punya istri. RT Pak, saya RT Pak. Assalamualaikum, Teh Aisyah. Orang sopan banget jadi orang, lagi lagu-laguan baik dak dek dak dek, cucu dia sama lo, lagi lagu-laguan gue jelek banget manggil dek. Begitulah Bang Haji Roja, namanya saya bujangan. Oh ya Bang Haji Roja, saya iki mantu idaman loh. Wong boke di kampung saya itu tanahnya luas. Saya itu anak bungsu kesayangan, sang pewaris tata kerajaan. Begitu Pak Haji. Los temenan, timbang punya bebek doang di kampung lagi sombong banget aki-aki. Udah ya, udah mau johor. Iya RT Pak, Jor mau udah. Ya sudah, Desa. Kang Mas ini harus pulang dulu ya. Kang Mas itu. Ayo ngapain lagi ya? Ya, Desa. Oh ya. Neng. Neng Romla, lu. Ya, iya Cing Haji. Neng Romla jangan pulang dulu ya, temenin Neng Boto Cing Haji ya. Ya udah ya Cing Haji, ayah juga pulangnya ntaran. Sekalian nunggu tukang es kelapa buka buat emak buka puasa. Oh ya udah, tungguin ya Neng. Takut Iya. digangguin aki-aki medek no. Iya Cing Haji ya. Ya, udah ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aisyah, Cing Haji mau kemana itu ya? Biasa po, Baba mah puasa begini mau ke musola mulu. Oh. Bang Tagur ngapa ya? Mau numpang berak kali po. Oh, Bang Tagur mau numpang ke WC. Aduh, maaf Neng Manis. Diriku pamit dulu ya. Lah. Lah, dan gua mana? Wah, si Bagol ini mah kerjaannya bener-bener bocah. Ple, Ple, ngeliat Ken Bang Haji nggak, Ple? Haji Bang tahu gak? Aduh, ribet gua ngomong sama lu si Bagol nih, Ple, ngambil kain Bang Haji nih. Mempenting bener-bener emang bocah sel dangkalan. Ayo kita samperin kita tongkrongan, Ple, biar Bang Haji jitak dia. Iya Haji Cuek Bang. banget. Paling yang ngambil sarung si Bagol Haji Bang. Aw amat, ngapa jadi gue yang ngambil sarung si Bagol? Ini dia ya. Ayo kita samperin. Dak buat gue sama si Bagol. Siang-siang gini enak bener dah minum es teh manis. Rasanya tuh udah kayak Pino Gebasian. Kagak deng. Orang-orang kampung mah bilang gue udah kayak Adipati Dolken. Buset si bulu parah bener, siang-siang lu puasa. Iya Pen, seger banget. Parah Lu mau betul. kagak? Ah, kagak dah, iman gua mau kuat lagi juga. Lah bulu. Kagak kayak lu. Gua habisin nih kalau nggak mau. Iya dah. Nih minum. Seger banget kan? Seger kan? Mantep banget lu. Nambah nggak? Nasi ya, nasi. Hah? Nasi. Enggak, ada ini doang es teh manis. Udah lama abang tunggu, maksud hati abang ingin milikimu. Tapi sayang, sungguh sayang, yang ditunggu sudah jadi milik orang. Udah lama Neng tunggu, maksud hati Neng ingin di sampingmu. Tapi sayang, sungguh. DIP, kamu dari mana toh? Iya Pak RT, saya dari warung. Pak RT sendiri dari mana? Waduh, kamu itu perhatian banget loh. Makasih ya DIP. Ah, Pak RT bisa aja. Oh, ya udah. Kamu hari ini puasa toh? Insya Allah saya puasa Pak RT. Bagus, jadi anak gadis itu harus rajin puasa agar mendapat suami yang ganteng dan soleh kayak masmu ini loh. Ya udah, Mas mau ketemu Evan dulu ya. Iya Pak RT. Yo. Aduh, hari ini aku ketemu Aisyah, DIP. Aduh, pusing aku harus milih yang mana. Pusing. Manis banget kayak si Aisyah, wah. Si Aisyah anak si Rojak ya. Waduh. Sampai niki puasa-puasa malah minum teh manis panas-panas gini loh. Enggak, Pak. Bilangin warga iki. Bilangin warga. Saya bukan johor. Dah. Iya, Pak RT, bukan Bilangin johor. warga pokoknya ya, sampean ya. Jangan, Pak RT. Jangan Pak RT. Anak kecil aja buka johor-johor. Tak bilangin warga biarin. Barangan aja ke anak kecil. Walah, segar banget ini, Yes. Gak ada orang. Mumpung aku semalam tidak sahur. Segar banget. Mantap. Nggak ada orang. Woi, buset tua bangka bulan puasa lagi jebol, bukan ngajarin yang muda. Maaf Pak Haji, aku nggak tahu nih kalau ini Masih bulan puasa. mending gua keprak Udah, lu. aku hidup dulu. Kalau malah puasa-puasa neraka lu. Masih mending gua keprak lu, kalau udah malaikat dibakar lu. Puasa ple, belangsak hidup lu kalau nggak puasa tuh kayak begitu. Nggak Haji Bang, puasa saya mah. Ya udah kita sampai si Bagol. Paling ke rumahnya tuh kain gua udah hilang. Ayo Haji Bang. Dapat gua. Kenapa? Dong, bini ada kagak? Kenapa lu ngosong-ngosong begitu? Bini gua kagak ada namanya. Lu habis buat gua. Baru minum dikit udah siap, kue banget. Bener lu. Gua dulu kah? Mantep banget lu. Sama temen mah gua kerjain nih buat lu. Mau lu. Lu kagak puasa emang? Udah minum aja nih. Enggak, kita udah sahur, kagak sahur gua. Udah lu minum, hormatin lah, udah dibuatin sama sebuluk. Buset lu. Gua puasa. Lu temen bukan. Mau lu, nih minum nih. Kebuka bisa cair nih. Nih. Ayo, mantep banget gua. Minum, hormatin lah, udah dibuatin sama sebuluk. Iya dah. Gua juga haus banget ini. Iya, udah. Mumpung bini gua kagak ada. Cuman tak kalau bini gua pulang jangan ngomong lu. Agak, udah minum apa? Kebuka cair juga itu. Wah, mantep banget ya. Bagi gua yang ngabisin. Udah. Ah, mantep banget banget. Kemarin dah. Mantep banget yang buluk emang mantep banget gimana? Ah. Lu kenapa lari sampai bundar gitu? Mana? Tinggal situ gua. Si Bang Bagol. Gor. Maaf, pulangkan ini kain sarungmu Bang Bagol. Umpetin ini Bang Bagol. Lah ini kain siapa Gor? Ini kain gua. Kain dia. Lah, ini mah kain Haji Rojak Gor. Alamak, habis aku sama Haji Rojak ini. Ya iya ini Gor, ini Ya. kain Haji Rojak ini. Ih, sudah kalau dia kemari mah. Kain macan lu umpetin lagi Tahu si Gor, Tatur Gor. ada baik. Bang, bisa ngambil. Gimana ini aku pulangkan ke Haji Rojak ini, Bang? Aduh. Minum dulu esmu, Bang ya. Seger banget ini, Bang. Wah, siapa yang Nggak puasa kau? Puasa juga, Gor. Seger. Buset. Takut. Takut. Bocah. Mantap kali nih. Haji Rojak Gor ini. Ya, Haji Rojak mah belakangan. Habis kita ini sama Haji Rojak habis. Iya. Dan maaf dulu aku pulang dulu ya semuanya. Sakit perutku. Nah ini gimana Gor tanggung jawab lo? Ya Allah, bulan puasa pada jebol. Orang siapa yang ngajarin mau dibakar, mau kemana lu? Mau kemana lu? Bocah siapa? Sampai bebek. Wah, tinggal sendirian gua. Masih ada teh manis nih. Main siang-siang. Panas gini minum ah. Seger. Seger. Puasa ple, belangsak hidup lu kalau nggak puasa tuh kayak begitu. Enggak, Ji Bang, puasa saya mah. Puasa saya mah.